Ruac ɛn ca lat, ba kä wa kɛ cäŋ kä 13 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2025. Ca lat ɛn ɣöö rɛy cieŋ kä Uror, ci Murleni, ci kɛ Nuääri, ci kɛn kɛ mak thi̱n. Wa ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ kɛn näk kɛn na piny. Ca lat ɣöö ca nɛy da̱ŋ dhiec, ca kɛ näk kä Nuääri, kä ca Murleni, tin kɔn tin kuan a la mak, ca lat ɣöö ca nɛy cop kɛ ŋuan ca kɛ jek piny kɛ kɔr kä min, ca kɛ joc. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ben kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ, cua kɛ cu joc. Murleni näk kɛn naath piny ɛŋu dɔ̱k kɛn ni baak. Go̱r kɛn gaat, kɛn mɛn kɛ ɣɔ̱k, duŋdɛ ɣöö ca gaat kɛn ɣɔ̱k, kɛ mɛn tin ci kɛn kɛ pɛc, ca kɛ wä naŋ tetdiɛn, kɛ ɣöö ci kɛn kɛ naŋ kɛn gaat, but ca kɛ wä joc, ca kɛ wä kɛp kɛ kɛ. Ca kɛ joc kä ca kɛ näk nɛy da̱ŋ ŋuan, kɛ ji̱ buɔ̱n ti ŋuan ti ci leny. Nɔmɔ ɛ jɛn daanɛ ci tuɔɔk. Wa ko̱r jɛn, cɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö cikɛ ben ala nɛy ti ŋuan. Nɛy ti kɛn ti kɔn tin ca pɛy kiɛ tin ca kɔk, Kiir Mayardit ti mëë cia liŋ mëë ca ŋɛ mëë ca lat ɛ wut ɛmɛ, wut cɔal kɛ General Lurey Kɔŋni. Ɛnɔ, ŋäc kɔn ɛn ɣöö ala Kiir Mayardit, lɛr ɛn ɛmɔni kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi jekɛ Lɔw Nuäär ɛn kui̱c mi, the only way daanɛ bɛ lat ɛ ɣöö bɛ nɛy ti bɛ kɛ jak, ɛnɔ, kiɛ bɛ kɛ pɛy kɛ yio̱w, ɛnɔ, ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö Yau Yau tëë tet thi̱n kɛ ɣöö tëë kɛɛl kɛnɛ Michael Makuei Lueth kɛ ɣöö kɛn it kɔn ilɛt kɛ information, ɛnɔnɔ. Kiɛ gua̱a̱th lɛri. So nɛmɛ ɛ jɛn daanɛ lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ɛ just luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn an ɛ la̱t kɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ dan ɛn pɛy Murleni kɛ ɣöö ba Nuäär ba kɛ näk. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ci ɣɔt ɛ la̱t rɛy ro̱o̱lan, ɛn bia tekɛ mal banɛ jek mi dɔ̱diɛn.